Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr, iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Yagaq luf-eu tersar heu-aq, daef-eu saflar garma laer kur-eu Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv 40 kawv pyeuf-eu mae. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqkaqzaq yawqghaq navluf, Miqyaer-anr bisiq nya lar-awr, aqyawf-anr jan-awr hageuf lar nyani gharduq pyeuf-eu ma. Nymr pov-aq, aqduimaf Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar-euq garkawv-anr tafler-awr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma. Garkawv heukawv-aq, 19 kawv tiqkawv pyeuf-eu mae laer yawqghaq yawqnavluf-anr bisiq mawf mir-a. Aqduimaf dawqtawvluf 40 garkawv jav mae de. Teumirnae iqnan-aq, 19 kawv tiqkawv-anr narhaq geuf ma. Aerkhawf ni garkawv heukawv-anr aqduimaf maqnarhaq siq khoer, aqduimaf narhaq-eu dawq heulof-aer jav-eu mae. Yawqhar yawqha bi sharnoeq sharsawr-eu gharduq narhaq-eu dawqdeuq heulof-aer jav mae de. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq Miqyaer janrnya mae lor. Tanqpaq aqma mawrkawr dawq ngaeq nya mae lor. Tanqpaq aqma mawrkawr tsawrhaqzaq-anr guiqlanq bifnya mae lor. Sharnoeq haw de, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqjeq jav ta laer narhaq-eu dawq heudeuq-anr aqduimaf noeqtaq-awr nae, maeqhu paw ya narhaq-eu garkawv deuq-anr aqduimaf dzawgeuf kar-eu. Tiqpov-aq, aqyuif aqtsu-eu tsawrhaq tiq ghaq jawr-euq mae jer. Aqyawf aqzaf-anr ardzaeq-aer gaq-eu mirnae, aqzaf muiqlar ni yawqnan navluf ircuf yawmuiq paq-aer bijif-awr, jawrduq jawryar yawmuiq-anr bijawr-awr, yawmuiq-aer bosav lavsav naeq-eu mae jer. Aqzaf-euq yawsanr khoerghaq aqzaf muiqlar ni yawmuiq-aer arnavni janrnaeq-euq khawf, muiq-eu jawrduq-anr maqjawr-aer jawflaf ni ghae-eu lanshir lafkhoer taef-aer jawrgar, yawsanr ghaq yamawr-euq mae. Nawr aqzaf-euq yawsanr pyeuf lawnmr. Nawr aqjox-aer sharnoeq-awr aqjox-aer janrnaeq nmr. Heugar durni, Irsaqleqlav tsawrhaq aryamq khoeryamq lafkhoer haiq-eu jawflaf ni ghae-eu jeq taef-aer mrluf ngae, aqyawfmaf ghof lar-eu gharduq, Miqyaer aqyawf-euq gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar-anr kur-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq jawrgar bi ir-eu garkawv aqduimaf iqnan tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aryamq khoeryamq lafkhoer Irsaqyar Miqyaer-anr yamawr-euq nuirtaq-awr, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer khawf uqduq tanqnymr-anr byankhar luf mae. Aqyawf-euq dawqpae mqtav ghaqkhaer tiqjawq jawr taq-awr, aqyawfmaf tiq ghaq tirghaq kurgaq-awr aer-eu, Muiqdui shawr duidui-eu, muiqdui shawr duidui-eu, muiqdui shawr duidui-eu Baoq huiq-eu Miqyaer-aq, muiqdui shawr duidui-awr, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer mirtsaq khoertav byankhar luf mae laer aer-eu mae. Aqyawfmaf gur-eu tersar baqdanae, uqduq tanqnymr khoernymr nyae nyae-aer pyeuflar-awr, uqduq tanqnymr khoernymr lafkhoer uqkhoeq byankhar luf-eu mae. Khoerngae Irsaqyar aer-eu, Ngar-aq, ngaq-euq gharduq tiqjeq-iq noeqtmq duq maqjav ni yashir-eu ngar. Ngaq-euq khaqmae lafkhoer nae dovle-euq dawq-aq, jawf duidui-eu baqdanae, ngar-aq, maqmuiq maqshawr-aer jawflaf ni ghae-eu tsawrhaq deuq naeq-aer jawr taq-euq ma. Nymq-mr ngar-aq, Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-anr myavpyawq ciqdaq-awr yamawr ghaq-euq ma laer aer-eu mae. Khoerngae, mqtav ghaqkhaer tiq ghaq yawka ghae lef-awr, dofdamq duq khoertav miqdzaq miqjiv tiqjiv taeq-awr, ngaq-euq maeqluq-anr toeqciv lar-awr nae, ngaq-euq iqbax pyaeq ghaq ma laer ngaq-anr aernaeq laf-euq mae. Khoerngae, Miqyaer heulof-aer aer gar ngar yagaq-euq ma. Ngar aqsurghaq-anr bi ir nmr. Aqsurghaq ngaq-euq gharduq mr nmr laer aer-eu mae. Khoerngae, ngar ir ma laer aerkhof naeq-euq ma. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr uvlanr-awr nae bosav-eu Yawsanr Miqyaer heulof-aer paraer-eu mae. Ngar-aq, ardanq bae-eu hawr-eu arsaq saq-eu ghaq ma. Miqyaer khawf ngar tiq ghaq taef ma. Ngar uqtaf, Miqyaer nuipaw nuighaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Ngaq-euq tsawrhaq deuq-or, nawmaf taqguv. Nawmaf ngaq-euq sarkir pyeuf-eu ma. Tsawrhaq tiqpav na deuq tanqpaq aqma mawrkawr taev-awr uqduq tanq-eu mae. Tanqpaq aqma mawrkawr janr-eu tsawrhaq deuq tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Aqyawfmaf janr-euq tanqpaq aqma mawrkawr baqdanae yashaf dawr-awr luq-ir shaer-ir gar keuv taef-a. Aqyawf arbawr tur-awr tanqpaq aqma mawrkawr janr ghaq nar, uqlaf deuq miqdzaq khaef-awr hawq mr ghawqnyoer janr miqdzaq bawdov-awr yawgav lmr-eu mae. Miqdzaq geuf-eu laer deuvtmq taq-euq diqtmq par yur-awr, tanqpaq aqma mawrkawr par tafdov-awr, uqduq par tanq-awr, Nawr-aq, ngaq-euq Miqyaer ma. Ngaq-anr arcuiv cawba naeqlaf laer paraer naeqluf mae. Teulof-aer mr-eu tsawrhaq tiqjeq-iq maqsiq maqmawr nya-aer, myavbaef baeftsaev-euq tsawrhaq-anr dur-eu nga. Aqdir aqmar Miqyaer-aq, aqdui-euq guiqlanq shardawq-anr gaq-awr, tsawrhaqzaq-anr kakhof naeqlaf nya mae. Aerkhawfni, nawmaf-euq iqbax baqdanae Miqyaer nawmaf-euq guiqlanq shardawq-anr maqnarhaq-eu tiqjeq mae. Nawmaf-euq iqbax nawmaf nae guiqlanq shar-euq dawq-anr Miqyaer jawrgar maqbi lekeuvni lavtsoeq-eu mae. Nawmaf-euq lafkhoer jaqmyawf myawf-eu haiq-eu tsawrhaq-anr diq saef-eu iqbax tiqbyan jav-eu mae. Nawmaf garma yawzanr kanr-anr can-eu mirnae, tsawrhaq tiq ghaq-iq laqkhaq caer nuisar of-awr tsofngaer ni maqya jawr-a laer Miqyaer aernaeq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq ghawqmyani jav-eu mae. Teubaqda nae yawbae tiqjeq-aq, Miqyaer-euq garkawv dzawgeuf-eu jeq heulof-aer jav-eu mae de. Miqyaer-aq, muiqdui shawr duidui-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Jarlif heu-euq lafkhoer, mqtav ghaqkhaer deuq aqyawf-euq dawqpae tiqjawq jawr taq-awr, aqyawfmaf tiq ghaq tirghaq kurgaq-awr aer-eu, Muiqdui shawr duidui-eu, muiqdui shawr duidui-eu, muiqdui shawr duidui-eu, muiqdui shawr duidui-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, muiqdui shawr duidui-eu aer-awr, tiqpov sair tiqpov Miqyaer-anr jaceuq luf mae. Garkawv heugar sharnoeq haw ngaejawr, Miqyaer-aq, muiqdui shawr duidui-eu Miqyaer pyeuf-eu gar, mqtav ghaqkhaer deuq cardawq car-awr Miqyaer-anr jaceuq luf gar aqdui yamawr-euq ma. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 8 lafkhoer khawf, Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, muiqdui shawr duidui-eu, muiqdui shawr duidui-eu, muiqdui shawr duidui-eu mae. Aqyawf-aq, dzeurlar ngae khawf, nymq-mr khawf, larluf-eu arnan aryamq lafkhoer khawf, daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer aertaq-euq mae. Teumirnae, Miqyaer-aq, muiqdui shawr duidui-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Nyiq kawv tiqkawv, Miqyaer-aq, yawshaef khanqsaer huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Mqtav ghaqkhaer deuq jaceuq-awr aer-eu, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer uqduq tanqnymr lafkhoer nae dovlar-awr, mirtsaq khoertav byankhar luf mae laer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-aq, nymq-mr nae danqbae-awr, mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv lof-aer pyeufmae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer teq-ir ni tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maq lavcawv nya-a. Miqyaer-euq garkawv aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, iqbax pyaeqnaeq nya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Irsaqyar muiqdui shawr duidui-eu Miqyaer-anr yamawr ngae, aqyawf iqbax anr-eu gar yasiq yamawr-euq mirnae, noeqshaq duidui-eu mae. Khoerngae, mqtav ghaqkhaer tiq ghaq yawkale-awr, dofdamq-awr lawrnaeq-euq lawrduq khoertav-euq miqdzaq miqjiv tiqjiv taeq-awr, aqyawf-euq maeqluf-anr tanqciv-awr, nawq-euq iqbax pyaeqnaeq ghaq-euq ma laer aernaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui-euq iqbax-anr aqsurghaq nae bipyaeqnaeq laf nmr. Tsawrhaqzaq nae, paershuir nae, pirma nae, jamaw nya-eu deuq nae, tanqpanq aqma mawrkawr nae nawq-euq iqbax maqpyaeqnaeq laf nya-a. Miqyaer tiq ghaq taef-aer tsawrhaqzaq-euq iqbax pyaeqnaeq laf nya-eu baoq jav mae. Miqyaer-euq garkawv aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, ghoer-eu gaq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Irsaqyar muiqdui shawr duidui-eu Miqyaer-anr yamawr ngae, ngar yashir ngar laer noeq-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer Irsaqyar-anr maqbi shir-aq, iqbax pyaeqnaeq-euq mae. Heugar durni, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Miqyaer-anr byaerdzae naeq-awr, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu khawf, aqyawfmaf iqbax noeqpov-awr, ghofdmr dzaelar gar Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq-awr, aqyawf-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr bi ir-awr, saqtiq bibif ir-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu 2 Beqtuvluv sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 9 lafkhoer aertaq-euq, Sanqpaq Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq lof-aer byanlar-eu gharduq ardzaeq-aer myanrnya laer tsawrhaq tiqpav na deuq noeq-eu mae. Sarjax byanlar-eu gharduq myanr-eu maqngeur-a. Tsawrhaq yawqghaq navluf iqbax noeqpov-awr, tiq ghaq-iq maqya luf maqya shae-ir ni aqyawf geufmawf-eu mirnae, aqyawf or of-awr nawmaf-anr dawqluf mae laer aer-eu mae. Miqyaer-euq garkawv aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu ngaq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq aqyawf-anr guiqlanq shar gar narhaq naeq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, mqmir heu-anr bae-euq Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq nae taev taq-euq tanqpanq aqma mawrkawr-anr maqdur-a. Beugar mae. Tsawrhaqzaq nae taev taq-euq tanqpanq aqma mawrkawr-aq, myavnuiv taev tsof taq-euq khawf maqmawr nya. Naqbawr taev tsof taq-euq khawf maqgaq nya. Khaqmae taev tsof taq-euq khawf dawq maqngaeq nya de. Uqmir bae-euq Miqyaer, daefluf-eu Miqyaer-aq, teulof-aer maqdur-a. Aqyawf tsawrhaqzaq-anr naqbawr bifnaeq laf-awr bigaq nya, myavnuiv bifnaeq laf-awr bimawr nya-eu mirnae, aqdui nae guiqlanq shar-euq dawq-anr aqyawf gaq-awr narhaq naeqlaf-euq mae. Aerkhawf, aqdui siqnya paq-aer ghae-eu aqdui nae mrbanq-eu iqbax teu, aqdui nae guiqlanq shar-euq dawq Miqyaer jawrgar maqbi lekeuvni lavtsoeq luf-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq garkawv aqduimaf parya dzawgeuf-eu kof jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr cawqcawq taf mawf-eu Miqyaer mae. Miqyaer Irsaqyar-anr aernaeq-eu, Ngar aqsurghaq-anr yakhaer ghae-eu nga. Aqsurghaq ngaq-euq gar-anr mr-eu laer aer-eu nga. Khoerngae, ngar ir ma laer Irsaqyar paraer khofnaeq-euq mae. Miqyaer Irsaqyar-anr dawq ngaeqnaeq-awr, Irsaqyar-anr nae tiqtiv Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bi aer gaq ir-euq mae. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq yawqghaq navluf naeq-aer cawqcawq taf mawf-awr, dawq ngaeqcawq mawf-eu mirnae mae. Miqyaer heughaq heugar durni, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr cawqcawq taf mawf-awr, dawq ngaeqcawq mawf-awr, aqmyanluf tsoftsaf mawf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq garkawv aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu shif jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, baoq huiqdui dui-eu Miqyaer pyeuf-eu mae laer aqduimaf ya dzawgeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heu-euq lafkhoer aqdui hawngae tiqjawr, aqyawfmaf gur-eu tersar baqdanae, uqduq tanqnymr khoernymr nyaev nyaev-aer pyeuflar-awr, uqduq tanqnymr khoernymr-euq lafkhoer uqkhoeq byan khar luf-eu mae laer aertaq-euq mae. Heugar durni aqdui hawngae, Miqyaer-aq, khoerngae baqdanae iqnan keuvni aqyawf-euq baoq maqpov maqpar lar-aer, mqmaq maqbyav zarzir zifluf-eu mae laer aqduimaf yamawr-euq ma. Teubaqda nae aqduimaf Miqyaer-euq garkawv dawqtawvluf shifkawv byanni yadzaw yaf-eu jeq pyeuf-eu ma. Khoerdeuq-aq, aqjeq nga laer aernar, ngar tiqpov paraer pov ma de. Yawbae tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, muiqdui shawr duidui-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, yawshaef khanqsaer huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, iqbax pyaeqnaeq nya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, ghoer-eu gaq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq aqyawf-anr guiqlanq shar gar narhaq naeq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Kov jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr cawqcawq taf mawf-eu Miqyaer mae. Hawr-eu shif jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, baoq huiqdui dui-eu Miqyaer pyeuf-eu mae laer, Miqyaer-euq garkawv-anr tafler-awr nae, aqduimaf shif jeq shifkawv dzawgeuf yaf-eu jeq pyeuf-eu ma. Nymrtsar pov-aq, tsawrhaqzaq-euq garkawv aqduimaf aqjox-aer ya dzawgeuf ta laer aernar, yawbae tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq iqbaxzaq pyeuf-eu mirnae, yawqha-euq ghawrmawr-anr maqcawba nya-a. Irsaqyar-aq, muiqdui shawr duidui-eu Miqyaer-anr myavpyawq ciqdaq-awr yamawr ngae, aqyawf-euq ghawrmawr iqbax anr-eu mirnae, noeqtmq dmq maqjav-eu gar aqyawf siqnya-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui mirtsaqzaq dawqtawvluf khawf, Irsaqyar lof-aer iqbax anr-awr, noeqtmq dmq maqjav-eu lafkhoer yawdaef daefluf-eu tsawrhaq pyeufluf mae. Irsaqyar aqyawf iqbax anr gar siqnya-awr, Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq laf ni shar-euq lof-aer, aqdui yawqghaq navluf khawf, yawqha-euq ghawrmawr iqbax anr ma laer siqnya-eu loq duidui mae. Aqdui heulof-aer hageuf ngae, Miqyaer-aq, aqdui-anr ghawqshaq gaq-awr iqbax pyaeqnaeq laf-euq mae. Aqduimaf tsawrhaqzaq-euq garkawv ya dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq nuima huiq-eu manr-eu tiqbyan anr-eu mirnae, Miqyaer-anr ghaq maqghoe mawf-a. Laftav paw-euq garkawv lafkhoer-anr hawngae jawr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Miqyaer aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaq-awr bosav naeq guiqlanq bifnaeq-eu gar aqyawfmaf nuikhanr maqshir-a. Aqyawfmaf tanqpaq aqma mawrkawr hawr-eu bermawq nyirpaq shavmav heudeuq-anr jur-awr ghaq ghoe luf-eu mae. Aqyawfmaf arbawr deuq, uqpyaq uqlaf deuq miqdzaq geuf nar, arbawr deuvtmq-euq deuq-aq, tanqpaq aqma mawrkawr pyaf-awr, Nawr-aq ngaq-euq Miqyaer ma. Ngaq-anr arcuiv cawba naeqlaf laer aer-awr uqduq tanq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf khawf teulof-aer janrluf ma lor. Aqdir aqmar Miqyaer pyeuf-eu ghaq-anr uqduq maqtanq-aer, nuipaw nuighaq-euq Miqyaer-anr uqduq tanqluf te lor. Nawr khawf heulof-aer mrluf ngeur nar, iqbax noeqpov noeqpar-awr yawkawr-aer Miqyaer jawrpaw ghoflar-eu tsaq mae de. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqyawf tiq ghaq taef-aer marmar ni ghae-eu Miqyaer pyeuf-awr, nawmaf-anr cawba naeqlaf nya-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq garkawv aqduimaf ya dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf noeqtsaev-awr tsergeuf-eu aqkawq-aq jav mae. Aqdir aqmar-euq Miqyaer-anr maqaer, tsawrhaqzaq-euq aqlaf nae taev taq-euq tanqpanq aqma mawrkawr-anr maqaer, aqdui yawqghaq navluf teulof-aer tsergeuf-eu aqkawq-aq jav mae. Aerkhawf, aqdui siqnya paq-aer ghae-eu aqdui nae tsergeuf taq-euq lof-aer, aqdui yakamq-eu mae. Nawq-euq ghawrmawr tsawrhaqzaq nae taev taq-euq tanqpaq aqma mawrkawr-anr tsergeuf nar, luq-ir saer-ir gar yadaq-awr, aqdir aqmar-euq Miqyaer-anr tsergeuf nar, aqdir aqmar saflar daef-eu jeq zanya mae. Teumirnae, nawr aqsurghaq-anr tsergeuf nmr. Miqyaer-anr laq, maqngeur nar, tsawrhaqzaq nae taev taq-euq tanqpanq aqma mawrkawr deuq-anr laq, yawmuiq-aer sharnoeq-awr tsergeuf-awq de. Tsawrhaqzaq-euq garkawv aqduimaf ya dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-aq, aqdir aqmar Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq Miqyaer-euq sarkir pyeuf-eu mae. Laftav paw-euq garkawv lafkhoer Miqyaer aer-eu, Nawmaf ngaq-euq sarkir pyeuf-eu mae laer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, dawq heudawq aqjeq-anr aermawf-eu nga. Aqjeq mirnae jan-eu tsawrhaq-anr sarkir laer aer-eu nga. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu Maqtaeq sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 16 lafkhoer aer-eu, Nawmaf nae mrmuiq-eu gar aqcawq yamawr ngae, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda taqhuiq taqmanr-awr jaceuq taef-a laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf-euq ghawrmawr Miqyaer-euq sarkir pyeufluf ma lor. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aqcawq yamawrni nawr mrluf ma lor. Aqdui yawqha-euq ghawrmawr-anr yawmuiq paq-aer sharnoeq haw-eu tsaq mae de. Teumirnae, aqduimaf tsawrhaqzaq-euq garkawv oeq kawv byanni dzawgeuf yaf-euq ma. Garkawv khoerdeuq-aq, aqjeq nga laer aernar, yawbae tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq iqbaxzaq pyeuf-eu mirnae, yawqha-euq ghawrmawr-anr maqcawba nya. Yawqhar yawqha iqbax-anr buq-ir ni maqjanr nya-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq nuima huiq-eu manr-eu tiqbyan ni anr-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf noeqcaev-awr tsergeuf-eu aqkawq-aq jav mae. Aqduimaf-euq aqlaf lafkhoer jav-euq mae. Aqdui aqgeu jeq-anr tsergeuf-eu gharduq aqkawq-aq aqdui-anr jav-eu mae. Teumirnae, tsergeuf-eu gharduq aqduimaf yawmuiq paq-aer ya sharnoeq-awr ya tsergeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf nae tsergeuf-eu lof-aer aqduimaf yadaq taef-a. Aqduimaf tsawrhaqzaq-euq garkawv ya dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-aq, aqdir aqmar Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq Miqyaer-euq sarkir pyeuf-eu mae. Nymrtsar pov-aq, naef Saqdaq-euq garkawv aqduimaf dzawgeuf-eu jeq heulof-aer jav mae de. Yawbae tiqjeq-aq, naef Saqdaq tsawrhaqzaq-anr iqbax lafkhoer-anr taef-aer bijawr mawf-eu mae. Uqshoe yagaq-eu garkawv lafkhoer hawngae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqdir aqmar-euq Miqyaer-anr uqduq maqya tanq-eu gharduq, Miqyaer nuipaw nuighaq tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq bi tanq ni janrnaeq-eu mae. Khoergar durni, naef Saqdaq iqnan aqdui-euq zir-anr khawf Miqyaer maqjawr-a. Mqtav mirkhanq maqjav-a. Miqyaer yarkhaq dar-eu khawf maqjav-a. Tsawrhaqzaq shir nar jir mae laer aer-awr, boermawf nyirpaq shavma lafkawv-anr haw-eu tsawrhaq, janaeq nya-eu tsawrhaq deuq-anr ghoe-awr jaqmyawf myawfluf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, naef teulof-aer jaqmyawf myawfluf-eu tsawrhaq-anr aqdui sheuq-awr Miqyaer jawrpaw bi ghoflarni aqdui yawqghaq navluf gar jav-eu mae de. Naef Saqdaq-euq garkawv-anr tafle-awr nae aqduimaf ya dzawgeuf-eu nyiq kawv tiqkawv-aq, naef Saqdaq Miqyaer nae laeqhmq taq-euq gar maqbi byanlar-eu laer lavtsoeq-eu yawsanr mae. Irsaqleqlav tsawrhaq lafkhoer kakhof-eu yawsanr tiq ghaq bi oe ma laer Miqyaer sarjax dzaqtaq-euq gar naef Saqdaq siqnya-awr, sarjax teu maqbi byanlarni Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr haiq-eu nuinoeq nuidur dawv-anr naeq-awr lavtsoeq-awr Miqyaer-anr bi byaerdzae-euq mae. Aerkhawf, naef Saqdaq Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq-anr armyav pov lavtsoeq-eu khawf maq lavtsoeq ghaq nya-a. Miqyaer aqyawf-euq gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar-anr khaer-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer jawrpaw bi ghoflarni saftif bi bifnaeq ir-euq mae. Teumirnae, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu gharduq laeqhmq taq-eu heu Irsaqleqlav tsawrhaq-euq lafkhoer parbyan lar-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf garkawv heukawv-anr yagaq ngae tiqjawr, aqduimaf tsergeuf-eu gharduq loq duidui-eu mae. Aqduimaf tanqpanq aqma mawrkawr nyirpaq shavma jamaw mawnya-eu tsawrhaq deuq-anr maqghoe ni, aqdir aqmar daefluf jawrluf-eu Miqyaer heughaq-anr aqduimaf ghoe-awr, aqduimaf yawqnan navluf aqyawf nuima tsaq nuikhanr shirni yawdaef daef kar-eu laer ghaq bifnaeq-eu jeq pyeuf-eu ma. Mirtsaq heu khoertav kharjav-eu dawqtawv, miqkhaeq lafkhoer byov-ir zir taef-a. Aryaer lof-aer taef mae, tiqnan povlar khawf, miqkhaeq nar khoerdaef-eu saflar-anr pov duq yawr jan-awr Yeqsur hageuf nar, nawq-euq zir jir ngae tiqnan daef-eu saflar-anr ya taef-a. Miqyaer nae aqmyanluf yadzawr-eu mae. Mirtsaq heu khoertav kharjav-eu dawqtawv, tiqkhaeq lafkhoer byov-ir zif taef-a. Aryaer lof-aer taef mae, tiqnan povlar khawf, tiqkhaeq nar nyoeq-ir zif taef-a. Tsawrhaq-euq zir khawf, tiqkhaeq lafkhaeq taef mae, tiqkhaeq lafkhoer yashir-eu jeq mae. Aryaer lof-aer taef mae, tiqnan povlar khawf, tiqkhaeq nar nyoeq-ir zif taef-a. Nawq-euq zir ghawqmr jir siq khoer daef-eu saflar-anr pov duq yawr jan-awr Yeqsur hageuf nar, nawq-euq zir jir ngae tiqnan daef-eu saflar-anr ya taef-a. Miqyaer nae aqmyanluf yadzawr-eu mae. Nawq-euq zir ghawqmr jir siq khoer daef-eu saflar-anr pov duq yawr jan-awr Yeqsur hageuf nar, nawq-euq zir jir ngae tiqnan daef-eu saflar-anr ya taef-a. Miqyaer nae